Zapraszam na film www.domza150000.pl. Dobra. Zaczynamy ławy drutowe, trochę inaczej niż myśleliśmy na początku. Paweł, tu nie dojdziemy tym. Zobacz. Trochę inaczej niż na początku planowaliśmy, ale będziemy improwizowali. Odrobinę dzisiaj. Znaczy będzie więcej roboty po prostu. Czyli z przenoszeniem poziomów, ale damy radę. No. Jest? No. Jak mamy jedną wyznaczoną już poziom, takie same poziomy musimy przenieść na tą konstrukcję, którą przygotowuje w tej chwili Kawa. Ale musimy zmierzyć, weź miarę, Paweł. Obojętnie przy którym paliku na górze deski. No. Dobra. Weź sobie ołówek. Weź w tym w narożnym patyku. Ja ci będę mówił, dokąd miarę ustawisz, później ją na dole zblokujesz i zaznaczysz na dole miary. Od tej strony palika. No, dobra. Na paliku. Tak o, no jeszcze niżej, jeszcze na pewno, jeszcze, dobra, czekaj. Trzymaj. Do góry mocno. Jeszcze 6. Jeszcze czekaj. Na dół centymetr. Jeszcze odrobinę. Dobra, zaznacz dół. Poziomica. Czyli tutaj mamy górę. Co? Co ty mówisz? Wytrzymaj. Dobra, poziom. Tak o. Dobra, tutaj teraz druga strona. Mhm. Tu nie, tu mi wypadnie, bo sobie wczoraj przyciąłem. Masz? Tak? I tak dookoła. Jeszcze dwa pozostałe narożniki. I na razie to będzie to. Ławy drutowe mamy nabite do poziomu. Będzie trochę zmiana planów. Za chwilę się muszę zastanowić, jak najprościej to zaatakować, ale będziemy tak robić, Kawa. Metrowe kontry. Raz, dwa, trzy, cztery, 8 sztuk metrowych, po dwie na narożnik tutaj do wykopu możesz wrzucić i po 3 patyki.
Będziemy takie rzeczy, takie jak tu masz ławy drutowe, jak już geodeci nam wyznaczą osie, będziemy mieli sznur, przeniesiemy sobie je na dół wykopu, żebyśmy nie musieli każdej jednej w pionie przenosić. Wiesz, o co chodzi? Czyli tu będzie nabita w poziomie już, tak jak ma być. Ten nasz poziom będzie to nas interesowało. Ty, a tam nie mam sprzętu, żeby kawę zrobić? To rób. Zrób, bo chłopak... Co 8? Chłopakom zajdzie te chwilę, to zrób kawulec kawę. Siemano ludzie. Witam. Troszeczkę zmiany planów mamy, bo trochę inaczej będziemy robili. Ławy drutowe są tak jak najbardziej standardowo przygotowane, ale my pod siebie jeszcze będziemy przygotowywali drugie poniżej. Będzie wszystko widać na GoPro dokładnie w dniu jutrzejszym. Słychać w ogóle? Plan mam wykonalny. Tylko nie wiem, kiedy go zrealizuję. Kto? Co? Jaki plan? Siema. Tak, na wizji jestem, no. Wiesz, dopiero ludzie wstają, nie? Czyli w tej chwili geodeci atakują osie. My ławy drutowe przygotowaliśmy, tak jak mówię, ale będziemy wszystko przenosili na dół, do poziomu jeszcze tego, który nas interesuje. Żeby jak najmniej kopania było, o to w tym wszystkim chodzi. Dzisiaj mikrofon powinien przyjść, tak więc zobaczymy, czy będzie różnica. Słychać radiowy głos. A to nie, to chyba Pawła, jak się przewinął na chwilę. Aha, i nie będę upubliczniał live streamów całych długich, bo wczoraj w momencie jak YouTube go przemielił, jak zrobiłem go, jak był nawet niepubliczny jeszcze, czyli nie prywatny, tylko niepubliczny. Jak był niepubliczny, od razu dostałem ostrzeżenie o wytycznych standardach YouTube'a i tak dalej i postanowiłem, że ich nie będę upubliczniał, bo szkoda mi ryzykować kanału na to. Po prostu. Niektórzy się kładą dopiero. Film z wczoraj, nie pamiętam jakoś, no coś koło tego, nie pamiętam, o której ustawiłem, żeby się automatycznie upublicznił, wiesz? To ten masz kredę? Aha, cegłę czerwoną. Lepiej? Lepiej widać? To się kruszy i sypie się. A. Siema Sylwek. No nie będzie, no bo niestety, znaczy wiesz, ja to mam zapisane. Dopóki przy materiale widnieje opcja, że on jest prywatny, to jest wszystko ok, ale w momencie jak daję go nawet na niepubliczny, czyli coś takiego jak publiczny, ale tylko mają wgląd w niego osoby, które mają linka, to już dostałem od razu po paru sekundach, no nie zdążyłem nacisnąć upublicznij, coś tam opis zmieniałem odrobinę, od razu dostałem maila, ostrzeżenie od YouTube'a o wytycznych standardach, bla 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 i jakieś tam, coś tam, jakieś prawa autorskie kogoś, czyli gdzieś muza musiała pójść odrobinę na chwilkę i tyle. Jakby się ktoś pytał, jakby nas nie było przy czacie o tego, proszę powtórzyć to, co powiedziałem, ale tutaj livestream jest ustawiony w ten sposób dzisiaj, że można go cofać. Tyle, co mogłem dla Was zrobić. A jak tam odparować? Nie widzę. A to już tam jest nieistotne. Tyle to tam wiesz. Czekaj, bo to jest ta kamera, to jest ta, ok. Wasze filmy są dobre na nocną jazdę. Cokolwiek masz na myśli, pisząc nocna jazda. Bo różnie można sobie to interpretować. Darek, co masz na myśli, myśląc nocna jazda? Oj, dużo. Dużo? Paweł, co masz na myśli, nocna jazda myśląc? Nie wiem. To słaby kogut. Siemano. Bez trzymanki jazda. Czyli Paweł, nie trzymasz wtedy za biodra,
Tylko w ogóle się nie trzyma. No. Powiedz proszę, jakie są wymiary działki. Bujany, nie wiem Bujany, jakie są wymiary działki. Wiem, że ta elewacja tylna, tutaj gdzie jest za laptopem, ta dłuższa, tu ma na pewno 40 metrów plus minus po płytach mogę stwierdzić, które są na ogrodzeniu. Kto tam wyczyta? Wytycza geodeta. My tylko nabiliśmy ławy drutowe do poziomu i na te ławy drutowe, czyli te deski, które są w narożnikach, to są ławy drutowe. Przynajmniej tak uczyli w książkach z lat 80. w technikum, a chłopaki teraz geodeci wyznaczą nam osie, 4 osie budynku. Dzień dobry, wnuczek. Nawet jakiegoś wnuczka mamy. Wnusiu? Co? Wnusiu? Wnusiu, no. Z tego. Zaraz udał pieniądze. Co? Wnuczka, udał pieniądze, będzie na wnuczkę. Ten, wnuczek był w tym. Nie, synek był. W Sztosie. Oglądałeś Sztos? Zajebisty film. Tak, będzie odcinek na pewno. Będzie 35 odcinków tej budowy. Co? Kawa zrobi kawę. No, kawa robi właśnie kawę w tej chwili. Synek i Janek. Czyli my w dniu dzisiejszym będziemy mieli, zresztą nie no, jak już ruszymy ostro z szalowaniem, to wszyscy idziemy na szalowanie, bo plan mamy taki, żeby szalować po jednej elewacji od razu z dwóch stron, czyli nie tak jak robiliśmy zawsze, że dookoła pierw obwód i później ta środkowa decha. Zrobimy na zewnątrz jedną deskę w środku i uciekniemy w drugim kierunku. Uciekniemy w drugim kierunku i już jeden będzie kopał, a trzech będziemy, bo dzisiaj plan jest taki, żeby mieć gotowe szalunki i wykop. No i na jutro chudziaka będę zamawiał, jak się uda. Czyli zobaczcie, te miejsca, które mamy wyznaczone przez geodetów, tutaj kręcimy sobie, to są nasze osie, które nas interesują. Paweł, weź sznurek. Tak jak mówiłem wczoraj wam również na materiale, nie wszyscy geodeci idą na to, żeby robić to w taki sposób. Najgorsza dla mnie wizyta geodetów jaka jest, to jak wbijają mi tu tylko po patyku i nie chcą dyskutować w ogóle o ławach drutowych. Czyli, tak jak mówiłem, sznurek na miejsca zaznaczone przez geodetę. Tak mocno napręż. Żeby było naciągnięte to fest. Nawet jak deska się wygnie, nic się nie wydarzy. Wszystkie 4, Paweł, tak zrób. Czyli 2T i 2T. I to są osie, oczywiście osie fundamentu. Jednocześnie to jest oś ściany i oś ściany fundamentowej, oś ściany nośnej i tak dalej. To jest osie budynku. Teraz sobie przyciągamy sznurek, bo jeszcze na dół sobie będziemy przenosili w tej chwili ławę tak jak chcemy już pod nasze te. Jakie deski? No te, co kazałeś. przyniosłem. Tak, nie przyniosłeś. No to masz. Przyniosłeś. I tu w tym miejscu kawa. Weź tak, żeby mniej więcej w środku wyszło to tutaj, widzisz? Dobra. No i przebierz ten trochę tak. Na tą głębokość. No, głębokość tego. Ja tam ci zaznaczę odkąd dokąd też tam. Znaczy tam nie będzie takiej potrzeby, wiesz? Bo tu jest najniższy punkt. Akurat. Wiesz o co chodzi? To żeby było też... Czekaj, niech on przyciągnie pierw ten sznur i do tego sznura ustawimy to, żeby było prosto, równolegle, żeby było jak najmniej później pomyłek ewentualnych w kącie i wiesz, w kątach prostych przede wszystkim, nie? Starczy? No to nowy sznurek. Nie starczy, widać, że nie starczy. Czyli
tutaj będzie malutka ława drutowa, tu również w tym miejscu i na nich dopiero będziemy zaznaczali właściwe sznurki i one już będą przymocowane na poziomie górnego, czyli górny poziom łaty, kontrłaty będzie górnym poziomem ławy fundamentowej. Szalenie istotne jest to, żeby ławy drutowe, te, które ostatecznie na których się będziemy wzorowali, żeby one były ustawione w niemalże takiej samej odległości, co nam powoduje, tam bij patyka. No. Bo zobaczcie, tu mamy kąt prosty idealny, czyli wyznaczona przez geodetę. No i żeby przenieść to samo na dół, to warto się naprawdę przy tym postarać, bo później tak jak zrobicie sobie dokładnie ławę fundamentową, o tyle łatwiej się później będzie budowało cały dom. Zobaczycie zresztą dzień po dniu, że mam rację. I będę do tego nawiązywał bardzo często. I tam kawulec. No. Jest? Wkrętarka, wiecie, widzicie gdzie jest? Klucz, no. I wkręty, Paweł. Tutaj, żeby być lekko nad poziomem gruntu. Co to ma być? I teraz stąd trzeba będzie przenieść pionem tutaj. W pionie oczywiście, nie pionem, bo powiedziałem tak, jakbym to robił przy użyciu pionu, rzeczywiście. Ja nawet pionu to ja nawet nie mam. Pion to ja ostatni raz widziałem na praktykach w techniku. Szczególnie na tych praktykach, na które nie chodziłem. To by można było zrobić w ten sposób. Kątownikiem przenieść to będzie najszybsze rozwiązanie, a tylko poziomicą sobie skontrolować. Kawa, to niekoniecznie pół metra, tyle ile masz możliwość, wiesz, wejścia, nie? Wejścia stąd, tak? Tak, tak, maksymalnie ile możesz uciec. Ten wyda, będzie mały. Weźmiemy jeszcze tego. Dobra. Bo jeden z tych dłuższych miałem uszkodzony, tak więc wolałem sprawdzić. O to mi chodzi. Żeby sobie tutaj teraz... Dlatego kontrłata, bo kontrłata jest elementem na tyle prostym, że dokładnie sobie przeniesiemy. Tak jak widać tu. Interesuje nas to miejsce w tej chwili. Czyli przeniesiona oś. Teraz można sobie sprawdzić, ale samemu będzie ciężko, chyba że się zblokuje. Zobaczcie, idealnie przeniesiona oś na dół. Bez zbędnego pierdzielenia, ale sobie zrobię jeszcze tym sztywnym. Jest ok na pewno tutaj. I takich ław małych drutowych musimy sobie zrobić w tej chwili 8, czyli tu, tu
i one już będą na jednym poziomie, na górnym poziomie posadowienia fundamentu. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem, bo mnie rozproszył telefon. Musi. W jakiej linii? Chodzi, że jak uciekamy, nie? No. To nie, tu wystarczy, że masz tą oś od osi, nie? Dobrze mówię? Od sznurka, żebyście taki sam wymiar mieli. Nie musi być tyle, co było tam 80 cm. Masz mniej, masz Może być 90. Tak? tak, ale minimum, żeby. Minimum pół metra, żeby było, żebyśmy się zmieścili później z tym. 25 chyba są deski. 25, czyli teraz tak, bo musimy również, to też jest bardzo ważne przy takim sposobie robienia, czyli deski, które mają 25 mm, również musicie teraz przy wyznaczaniu reszty sznurów wziąć pod uwagę, bo teraz będzie to sytuacja tego typu. Kto ma drewnianą miarę? Dawaj, rzuć. Zapekowo. Czyli ławy mają 60 cm, to jest oś naszej ławy. Ławy mają 60 cm, interesuje nas środek, tak? Żeby nie popełnić takiego błędu, bo my będziemy te deski, tutaj musimy zrobić 32,5 cm, bo deska, która dojdzie, pokażę Wam może na przykładzie tego. Umówmy się oczywiście, że to jest deska, która będzie szalowana. No to jakbyśmy dali 30 cm do wyznaczenia sznura, cofamy się o 25 mm wtedy w tym kierunku, bo tu te deski będą montowane w ten sposób. Zaraz zobaczycie, za jakiś czas. Czyli interesuje nas to, żeby do tego miejsca tutaj było 32,5 cm. Musimy wziąć grubość deski szalunkowej, która będzie szła po obwodzie. To, co powiedziałem teraz, może być niezrozumiałe, ale zobaczycie, o co kaman, jak już zrealizujemy to. Czyli 32,5 cm przy ławie 60. 32,5 i 32,5 w drugim kierunku również. 32,5 i 32,5 to jest 65 centów. 65 centów tu. Dobra, tu byśmy mieli, Łukasz, to co, następnie te też lecimy? Tak, tak. Ty, ale Paweł, zobacz, jak ty je wbiłeś. Ja będę wbijał. Niech on wbija. Niech kawa wbija, bo to ma być wbite równo w linii. 32,5 i 32,5 to jest 65 cm. Dobrze. Czyli to są miejsca, gdzie będą szły sznury nasze. Jest przy tym roboty, jak widać, ale zobaczycie, że warto, bo efekt finalny będzie cacuszko. Tylko zewnętrzna, środkowa nam już jest niepotrzebna. Ona tylko stanowi dla nas wyznacznik w tej chwili. I teraz musimy sobie zmierzyć tu. Darek, weź przytrzymaj mi tego. Tu przy tym. Jak najbardziej w pionie też radę. Kopnąłem trochę. Co? Nie, coś odwrotnie, trzymasz miarę. No. Dobra, teraz idź tam, gdzie są te 156. Obojętnie przy którym patyku. Masz ołówek? Zabierz patyka tamtego, poziomą deskę zabierz. No i na dół jedziemy. Weź se, odhacz trochę ziemi. To właśnie, dobra. Jeszcze centa na dół. Jeszcze centa na dół. Tak. Do góry centa.
Na dół 2. Jeszcze. Centymetr na dół. Jeszcze, dobra. I tak na dole, zblokuj sobie i na dole zaznacz pod miarą, nie? Kto tam wbijał? Co? Ja tam wbijałem, ale tak jest prosto. Aha. Robiliśmy 40, robię 40, nie? No, Żeby, bo łata ma metr. no, Wiesz o co chodzi, żeby No. ona się trzymała. no. No i tam jest więcej wysunięte. Kawulec, idź tam odkop szpadlem temu. 156. Paweł wie, o co chodzi, to niech bije już. Dobra, i tam teraz. Wykop, żeby deska wlazła, nie? Tam jest zaznaczone już chyba. No jest, na pewno. Na tym zewnętrznym, Darek. Tam o, no. Do góry, dycha. Ta. Do góry. Czekaj. Na dół centymetr. Pół centymetra na dół. Dobra, i tak o zaznacz. Czyli tam można kręcić, tak? Dobra, i dawaj tu na tą zewnętrzną, co jest tu jeszcze. Tą poziomką ci od razu przenieść? Nie, tylko tam nie trzeba. Tu, Darek. Ta. Do góry, dycha. Czekaj, do góry 2. Tak o. Tak, Tu będziesz miał boss. dobra. Tam trzeba? Nie. Nie. Bijcie tą resztę, kawa. I czyli dokładnie w ten sam sposób, co tutaj już mamy przeniesione na tych 4, czyli na tych 2 osiach. Później jeszcze na te 4 będziemy musieli przenieść niwelatorem poziomy i zapominamy temat i możemy się ostro zabrać za szalowanie. Na tej samej zasadzie, co tu widzieliście, trzeba zrobić tam dookoła. I w następnym dokładnie tak samo przenosimy sobie. Znaczy w taki sposób również możemy to zrobić. Jak zobaczycie później na przekątnych, jaka będzie pomyłka, nie będzie żadnej pomyłki. I teraz po 32,5 na zewnątrz i lecimy dalej, następne. Tutaj oczywiście na te już sąsiadujące nie będę przenosił niwelatorem, tylko poziomicą z tej, która jest wcześniej wyznaczona. Jest taka możliwość, to po co sobie utrudniać? Trzeba ułatwiać sobie życie, a nie utrudniać. Darek już widzę przygotowuje sobie deseczki do tego, co będziemy zaraz na główny etap szalowania robili. 32,5, 65, 65, tu jest tu cyk i jedna strona gotowa. Co ty robisz? To nie musi być tak idealnie co do centymetra te przesunięcie twoje. Ja to już wyznaczam tutaj. Kiedyś zrobiliśmy w ten sposób. Sam się na rutynie złapałem, że te 32,5 ok, 32,5 zrobiliśmy 30 cm i od drugiej strony musieliśmy wtedy kombinować i ostatecznie to i tak zmieniliśmy na 32,5, bo na krawędzi 32,5 będą te deseczki, które są na kupie w kącie prostym cięte. Dobra. Mamy te małe wszystkie nabite, 8 sztuk i teraz kwestia jest taka, żeby te sznury trzeba wykorzystać, które były na górze,
Czyli te sznury w tej chwili przenosimy na te zewnętrzne. Paweł, tam idź na ten zewnętrzny sznur załóż. I tu też na zewnętrzny. Tak, trzeba go skrócić. Ja go tu zblokuję. I Paweł, jak będziesz tutaj, pamiętaj o tym zawsze. Jak będziesz zakładał na wkręta, wkręt ma gwint, żeby na dole dotykał sznur drewna. Żebyś nie zahaczył go na gwincie na którymś ząbku. Bo wtedy... O deskę, tak. Fajne, nie? Tu bardzo mocno musi być. Tu się nie obawiaj. Tak. Ale znikają kupeczki. Na maksa napręż go. I jak naprężysz, to szpadelek, Paweł, i żeby nigdzie nie haczył o ziemię. Tak, możesz go wywalić. Nie pęknie. Daj mu czerwony. Co? Czerwony tam. To jest bardzo również ważne, że on ma być cały w powietrzu. Musicie mieć tego pewność. Tu będzie już. I tak samo, Paweł, idź z tymi pozostałymi sznurkami rób. Ja tu będę na zewnętrznej te sznurki, te i te. Aha, tu jeszcze nie jest skręcona. Jedno ominąłem. Będzie gliniaście, gdzie nie gdzie. Jest calutki w powietrzu. Tak jak ma być. Kawa, od tej strony zaczynamy. Tu. Co? Tak, jeszcze po wewnętrznej rozrzuć po 2. Bullet. Pozaznaczaj mi patyk metr chociaż. Dobra, lecimy. Po metrze mi pozaznaczaj tylko patykiem jakim. No, krechę zrób i tyle. Daleko nie wchodzić, nie? No, Do tej kreski, no to 20. To poziomica przecież w tą stronę, do środka mogę strzelać. Poziomicą. Ale wiesz, zawsze jest lepiej jak tak się... Dobra. Paweł, ty lecisz za mną, panie. I szpadlem na sztycha, żeby Kawa mógł sobie robić swoją robotę. Gdzie? Zabierasz na sztycha, tak jak masz ten, żeby deseczka wlazła w ten sposób. Żeby tu góra była. Niech sobie weźmie deskę i góra deski do sznurka. Aha, dobra, już wiem. Tak jak robiliśmy u Łukasza. Tak. Trochę nawet głębiej, wiesz? Odrobina, żeby Kawa później nie musiał... Tak. A na daleko na 40 max. Kawa, ty tego nie rób teraz. Teraz ty tylko patyki wbij. No ja se patyki będę bił, ale ja se deskę biorę, żeby ten... Aha, do równego? No, nie. Paweł, ty patrz, ja ci tyle razy mówiłem. Atakujesz od frontu, chłopie. Zobacz. Kumasz czacze? Tu jeszcze Paweł będzie mógł podebrać. I w ten sposób
wszystkie te przygotować. Tu oczywiście nie trzeba będzie, bo jest szerzej. Tu również będzie mniej roboty i tam również. Zobaczcie, taka kolejne rzeczy. Czyli to są to, co przygotowuję w tej chwili Kawa. Te deski będą w pionie, w poziomie, przepraszam, w poziomie do sznura. Tutaj też było ważne te 25 mm, o którym mówiłem, zobaczycie, bo na to jeszcze przyjdzie deska w ten sposób, która będzie szła po obwodzie. 25 mm deska i wewnątrz będzie 60 cm zostaje na gotowo. Kawa, tak jak widzieliście, jak wbija, to też wyszło w doświadczeniu, że Kawa przy wbijaniu tych patyków ustawia sobie deskę na sucho pierw i te patyki mu się nie skręcają tak jak wiertło przy wbijaniu, kontruaty. Później oczywiście, Bo jak trafi tam na kamienia, to wiesz. no to wiadoma sprawa. Później jak przejdą chłopaki na drugą elewację, drugą stronę, to ja wtedy wpadam z poziomicą. Poziomicą robię kreskę do sznura i do tej kreski wtedy kręcę deskę i to jest to, o czym mówiłem wczoraj, kąt prosty tutaj. W momencie jak to będzie ustawione idealnie do poziomu, to automatycznie robi się nam kąt prosty i sam montaż dookoła desek to jest dosłownie chwila, moment i będą zrobione. Zobaczycie zresztą w dniu dzisiejszym, na dzisiejszym materiale całość. Kolejnym etapem tego sposobu na szalowanie, zobaczcie, w tej chwili wygląda to, delikatnie mówiąc, nierówno, ale to nie ma wyglądać równo. Patyki są wbite do linii tej, co Kawa dokłada deskę i w tej chwili zadanie kolejne tutaj to jest, tam nie haczy o jeden patyk, Darek? Ten coś tak wygib... Nie? Dobra. Czyli w tej chwili muszę sobie przenieść poziom na patyki. Ale tu właśnie dlatego mówiłem, że chłopaki przejdą na tamtą stronę. Jak Kawa wbije teraz, Darek, ten, to pójdziecie tam, dobra? Jak ja... No, dokładnie. Czyli w tym momencie ten sznur musi być nieruchomo. On jest mocno naprężony, ale nie może go Darek przy kopaniu mi poruszać w tą czy w tą, bo wtedy oczywiście ucieknie mi poziom tego sznura. A interesuje nas teraz to, żeby na te patyki przenieść poziom tego sznura przy użyciu najzwyklejszej krótkiej poziomiczki. I tak teraz na wszystkich patykach muszę przenieść od pierwszego do ostatniego, żeby móc przechodzić do następnego etapu. To rozwiązanie ewoluowało trochę u nas, ale po dwóch budowach je tak udoskonaliłem, jeżeli można użyć takiego słowa, że naprawdę jest rewelacyjne i wielu amatorów, którzy budują domy we własnym zakresie, po prostu widzę na co dzień, że z niego korzysta. Bo również trzeba przyznać, jakie są minusy tego rozwiązania, bo nie zawsze są tylko plusy. Minusem tego rozwiązania jest to, że generalnie wymagają dosyć dużej ilości czynności. Zależy też od gruntu, zależy jak sobie przygotujecie wykop. No ale chwilę zajmują, ale zobaczycie efekt jaki przynoszą, że naprawdę warto. Bardzo warto. Tam. Tak, o, muszę jednak. Cyk. No, ja sobie to obkręcę i możecie sobie tu działać. Co? Tom. Tak, i kawałek na bok Kawa musimy uciec też, po jednej desce chociaż. Po jednej desce musimy na bok uciec. No. Wszystkie poziomy mam przeniesione, tak jak było widać to tu na początku. I teraz tak naprawdę to należy zmontować do kupy. Zaraz wam pokażę. Filozofia żadna, tylko po prostu krok po kroku trzeba to robić i uda się na pewno każdemu, kto się za to weźmie. Tu są deseczki, tu jest jedna, tu jest ta.
tu jest jeszcze taka sytuacja z tymi. Ja sobie zawsze tutaj narożniczek sam narożniczek i tu tylko do kresek, które były zaznaczone kreski i tu po jednym wkręcie. Widziałem, że parę osób robiło z jedną kontrłatą. Nie róbcie z jedną kontrłatą, bo robota nie idzie wtedy tak, jakby się chciało i nie jest to tak solidne wtedy, nie trzyma dobrze. No i przede wszystkim na 2 kontrłatach czy też łatach, nieważne z czego to zrobicie, to jest w poziomie, bo jak będzie jedna kontrłata, nawet jak dacie 2 wkręty, to i tak to będzie pracowało w ten sposób. A tu zobaczcie, tu jest idealnie w narożniczku i do tego tylko dochodzimy wtedy deską i zapominamy temat. A dlatego teraz te 32,5 mm dodatkowe, bo deski będą szły tak do tego montowane. Czyli te 25 mm. 25 mm, dzięki temu uciekliśmy tutaj. Tu kawulec się tak sprytnie wkopał. Ważne, że się wkopał. Ważne, że się wkopał. Ale tu jeszcze troszeczkę mało mamy. Tu mamy akurat, cholera jasna, tego. Przydałby się w dalszym miejscu ten. Tego by się przydał, żeby nam nie przeszkadzało. Jakoś to zblokować. Tylko jak? Chyba tak. Będzie najlepiej. Cyk. O. Bo supeł nam by przeszkadzał. Tu oczywiście do kresek, narożnik do sznureczka, tu do kreseczek i git. Ale coś mi dzisiaj nie idzie. Wkręcanie. Po jednym wkręcie i wystarczająco sztywna konstrukcja się na koniec robi. Jeszcze ze 2 pokażę Wam i lecę z tematem. I dokładnie w taki sposób wszystkie narożniczki idą do sznura i gwarantuję Wam, chwilę myślałem nad tym rozwiązaniem w sumie, parę podejść było robionych na krótszych elementach, bo na innych elementach, bo tak na dobrą sprawę przy okazji jakiegoś tam ogrodzenia ostatecznie to żeśmy dopracowali. Zresztą u mnie było widać, jak drogę robiliśmy. Również w ten sposób szalowaliśmy. I teraz macie pewność, że to będzie naprawdę rozwiązanie z milimetrową dokładnością. A w ogóle po co szalowanie ławy? Bo też takie pytania padają, często zarzuty wręcz. Szkoda na to czasu i tak dalej. Nam nie szkoda. To jest robota zrobiona idealnie. I później i poziom jest idealny wszędzie. I wymiar, i policzony beton jest idealnie, że nie zabraknie, nie zostanie. Bardzo zbliżone są ilości betonu do tego, co jest wyliczone, bo wiadomo, że nie jest na całej głębokości szalowane. Szalowane jest tylko górą deska, właśnie po to, żeby uzyskać idealne ławy fundamentowe. Lecimy z drugą stroną, żebyśmy sobie nie wchodzili w paradę. Mam poziomicę trochę za długą cholerę i w takim wypadku, jak jest problem z podejściem, to musimy sobie zrobić od góry wtedy. Czyli znaczy się od spodu poziomicę. Czyli nie tu sznur, tylko od spodu. Jest to trudniej zrobić, no trochę więcej uwagi wymaga i dobrego oka, żeby po prostu zauważyć, w którym momencie poziomica atakuje sznur.
Co ty, kawa, nie odbierasz telefonów? Czemu? Co? Nie znam, to nie odbieram. Ale prywatny? Czyżby to był zwiastun lipnego kopania? Nie, palić jest, może być, że na coś trzeba. I w ten sposób dokładnie tak samo jak było tam zrobione. Nie. Halo? Dzień dobry. Chyba nie podałem info jeszcze takiego, tak mi się wydaje, że my robimy te paliki około metra od siebie, oddalone. One i tak, deski i tak będą od zewnątrz obsypane, bo urobek, który będzie wyrzucany ze środka, z wykopu, wrzucamy tu, żeby dodatkowo zaparło dechy, bo do środka one się nie zejdą. No i takie rozwiązanie również nie ma potrzeby, nie wymaga w ogóle tego, żeby dawać rozpórki później górą jeszcze, bo nie ma po prostu takiej potrzeby. A nierówności, które powstaną w poziomie, no bo umówmy się, co do milimetra to nie będzie zrobione, niemniej jednak z milimetrową dokładnością. Tylko i wyłącznie dlatego, nie, bo sznur jest, widzicie, w linii, tu jest cacuszko, ale deski te, które szykuje już Darecki, one są w ten sposób w dużym powiększeniu. I tylko dlatego powstaje mi jakieś tam odrobina nierówności. Tylko tak informacyjne. Darek, rzuć dechę małą 40. I mam nadzieję, że oczywistą oczywistością jest to, że to nie jest rozwiązanie, które można stosować tylko i wyłącznie do tego, co tu widzicie. Chcecie zrobić ogrodzenie, które ma 300 metrów długości idealnie w linii? Nic prostszego. Po prostu wszędzie tam, gdzie jest wam potrzebny szalunek, solidny, równy przede wszystkim, do wszystkiego to się nada rozwiązania. Płyta fundamentowa w domu? Macie gotowe rozwiązanie. Proste, skuteczne. Siema. Darek w międzyczasie, jak ja tu obkręcałem Darek w międzyczasie przygotował deski. Każda deska jest cięta do kąta prostego na pile, z uwagi po to, żeby przy połączeniach do siebie ładnie dochodziły, żeby nie było... Ty, Darek, ty... Na dobre ci wyszła decyzja szefa. Tak widzę, po czasie. Dobra. Zobaczcie, tutaj jest... Co? Ta. 45. 4,5, no. To nie są te. A kupiłem ich parę paczek, wiesz? Nie, paczki były 35 same i jedna 40. 45 też były kupione. Ty, a te wczoraj, co tutaj wyrzuciliście duperale, co rozładowaliście blaty, tam musiały być wkręty. W tej reklamówce, co piły. Tu. Paweł, co ci to przypomina? Co? Co ci to przypomina? No i nie ma wkrętów? Nie daj się. I teraz zobaczcie. Po to była cała ta reszta robiona. Cała ta zabawa, żeby teraz w takim czasie... Wkręty są wkręcane od środka. Przy demontażu zobaczycie, że nie stanowi to problemu, że wkręt jest od środka. Po prostu przy demontażu ta deseczka zostanie odgięta i on wychodzi ładnie. Złapię tą i se skręcę od razu łącznik, dobra?
cyk. I łącznik jest po to, wiadomo po co jest łącznik, francuski łącznik, ale on jest bardziej nam po to, żeby te góry deski się zeszły ze sobą. Bo deski są krzywe oczywiście, nie ma prostych idealnie deseczek. Nam nie stanowi problemu, że tu jest szparka, tylko o, żeby góry się zeszły ładnie nam tutaj. Cyk. Tak. Wyżej Darek kawałek. Wyżej, dobra. Po kolei jak lecimy, lepiej dawać od razu wyżej te co potrzeba. One później dosiądą sobie. Ostatnią skręcić. Dobra. Do tego akurat 45 idą wkręty, bo łapią na całe dwie prawie. Dwie deski mają 50. Nie wychodzą na zewnątrz. Aha, i są również takie sytuacje jak tu, zobaczcie, że jest deska cieńsza od poprzedniczki albo sąsiadki, jak kto woli. To są te nierówności, które powstaną w sumie w poziomie, tak jak mówiłem. Czyli deska jest bananowa. Dobra. Czekaj, tutaj coś trzeba podłożyć, Darek, klina. A klinów ci u nas dostatek. Znaczy, no nie trzeba, nic nie trzeba, ale można. Czyli tu w tym momencie idzie klinik i tu się licują ładnie. Nawet więcej może wejść. O. Klinik oczywiście do wycięcia, bo będzie nam przeszkadzał przy ściąganiu góry ławy fundamentowej. Nie chcę iść po mnie. Nie chcę iść, to jest najgorsze. Bijesz tam wniz. I by było. Co? Dobra, łącznik jeszcze i git. I mamy jedną stronę zrobioną idealnie do linii. Znaczy nawet jakby nie było idealnie zrobione, to by nie było widać w tej chwili. Zobaczycie, jak rozszalujemy ławę fundamentową, jaki będzie efekt finalny tego wszystkiego. Część materiału się nie nagrała, bo GoPro mi zdechło, ale nic nowego się nie wydarzyło na dobrą sprawę. Tak więc jesteście na bieżąco. Tutaj tylko kolejna zewnętrzna. Aha, beton zamówiony na jutro. Chudziaka przywiozą, czyli suchą mieszankę, półsuchą na podsypkę. Ej, uwaga, jednak nie da rady tak robić. Musicie uciec stąd, tego sznura nie wolno ruszać. No. Tego mogę odczepić właściwie, tak, dobrze mówisz. O, i gitas, widzisz? Aha, że beton będzie na jutro chudziak półsuchy na podsypkę i na czwartek beton B20 normalnie już z gruchy i z pompą. Dzwoniłem do betoniarni, 10 km jest stąd, się okazuje, i jakoś nie było większych problemów. Widocznie dobrze trafiłem. Nieistotne, czy dobrze trafiłem, czy nie, ważne, że będzie to bez większych przeszkód czasowych, bo to nas też jesteśmy uzależnieni w tym momencie od kogoś. Zawsze jesteśmy uzależnieni od kogoś, jeżeli chodzi o takie sprawy, i tak zawsze już będzie. Tego się nie przeskoczy tematu.
Ale inwestor tu dobrze rozpoznał. Zresztą pewnie nie musiał rozpoznawać, skoro stąd jest. Tak samo jak do nas ktoś by przyjechał, bym podpowiedział co, gdzie, jak. Dokładnie w ten sam sposób, co było robione tam i tu. Tu się trochę z Darkiem zamotaliśmy, bo tą deskę potraktowaliśmy jako wewnętrzną, czyli daliśmy ją tu do sznura. Musieliśmy ją w tej chwili trochę przydłużyć. Oczywiście żaden problem z tego tytułu nie powstał. Już wszystko jest ok. Czekaj, sobie zaznaczę ile? 60 cm 2,5. 62,5, nie 65 tutaj, tylko 62,5, bo tu już jest grubość deski odpada, a tu będę miał wyznaczoną, dokąd z deską mam dość. Dobra, możemy kręcić. Ja se skręcę i zanim dwa łączniki dam, to dotniesz resztę. Tancowany z Maricy. I tutaj mamy zaznaczone dokąd. Dobra. I ten łącznik. Żółć! Nie wiem, czy wejdzie mi. Okej, obey. Jest tak gorąco dzisiaj, że się nawet nie chce mówić. Ale nic pocieszającego. Jak w telewizornie mówią, że będzie ochłodzenie 28 stopni. Masz wymiar? Co? Gdzie moja woda? Szukasz jednej wody, druga? Darek, 302,5 minus 20, minus 2,5. 300 cm, 3 metry. Tak. A to masz zmierzone już? A, dobra. Czyli pozostało nam zrobić, jak widzicie, Darek kończy tam, Paweł już kopie tam. Tutaj musimy zaszalować jeszcze z Darkiem jedną stronę i tam dwie strony. I oprócz tego jeszcze dzisiaj na pewno zrobimy szalunek, te dodatkowe stopy fundamentowe, które będą, czyli będzie szła ława fundamentowa, zostanie poszerzona w tym miejscu. Bardzo prosto to będzie można zrobić, zaraz wam pokażę jak. Celowo jest zrobione pierw po prostej. Zrobione jest po prostej, żeby teraz tylko dokręcić takie litery C wcześniej przygotowane, zaraz je przygotuję i jak już będą przykręcone litery C na zewnątrz, pewnie trzeba będzie patyki przestawić kilka palików i tych deseczek wspomagających, no i zostanie wycięte wtedy piłą motorową i będzie bardzo szybko to zrobione, ale chciałem zobaczyć, gdzie on jest.
Oś słupa jest 250 cm. Kawa zaznaczysz ołówkiem, albo dobra, nie przeszkadzaj sobie na razie. Jeszcze chwila do tego. Musimy pierw skończyć dookoła i dopiero wtedy będziemy robili drugie. Nie potrzebowali twojej zgody na odstąpienie od projektu? Ja w projekcie z automatu na stronie 5 jest lista ze zmianami, na które ja wyrażam zgodę. Nawet mnie nie muszą właściciele projektu informować o tym, inwestorzy. Niemniej jednak zdecydowana większość projektantów adaptujących ma taki problem, że ta zgoda im nie wystarcza, która jest czarno na białym jak byk w projekcie. Wtedy oczywiście nieodpłatnie udostępniam zgodę odrębną na piśmie opieczętowaną, podpisaną i najczęściej wysyłaną w formie elektronicznej, bo tak jest najszybciej. Szefu, jakieś 3 tygodnie wybieram się do Ciebie z narzeczoną, żeby zerknąć, jak wygląda domek, który chcemy budować. Daj znać, jaką kawę pijecie, żebyśmy wiedzieli, co przywieźć. Pozdro z Jasła. Za 20 minut będzie lało w Garwolinie. Bydgoszcz z nami. Kawę. Ja piję kawę, nie wiem, bym musiał się stokrotki zapytać. Kawa, jaką ja kawę przywiozłem? Czerwoną, ale jaką? MK Cafe? MK Cafe czerwoną kawa powiedział mi, ja nie wiem jaką piję. Dzięki za odpowiedź, chyba się nie doczekam. Mateusz. Nie widziałem, Mateusz, akurat tak trafiasz niefortunnie, że jak podchodzę, to jak widzisz na kamerze, że lecę, to musisz wtedy się drzeć. Wtedy najpewniej odpowiem. Albo masz okazję teraz, na chwilunie jeszcze tu będę, ale ciemno się robi coś, Idzie, nie? Akurat z Garwolina. Sami meteorolodzy, TSG. Będę się dar. To się drzyj. Archeman 87, a nie słyszysz różnicy w dźwięku? Wielka Brytania również. Ale my nie mamy czasu na to niestety, żeby sprawdzać pogodę. Naprawdę, widzicie ile tu jest różnych czynności do wykonania, żeby zrobić, żeby wybudować dom. Ale już zaczyna wyglądać, to widzę. Tak jak ma być. Bo na początku może to nie wyglądało, szczególnie wczoraj po wykopie koparki. Na pewno wielu z Was pomyślało, kurwa, przecież to krzywo wszystko jest, ten wykop, to nierówno, to nie do poziomu i tak dalej. Ale wszystko zgodnie z planem. Już grzmi. U nas już grzmi w tej chwili. Dobra, idę działać. Coś czuję, że szybciej dzisiaj będziemy spierdzielać, niż się obudziliśmy. Dobra, nie ma czasu na pierdoły. Ale od razu chłodniej, co? Automatycznie. Co bierzesz? Czemu? Masz? Co? Gdzie? A to nie jest ten? To czas kręcać, chuj. Tam możesz już przenosić, czy nie? Tusek przyszykuj tą drugą stronę. Mi nie będziesz, możesz sobie sznur ściągnąć, mi przeszkadzał nie będziesz. O jebana.
wszystko nagrałem. Interesuje mnie w tej chwili to, czyli te dwie dodatkowe stopy. Tu mnie interesuje, tu ma 100, tu ma 120, czyli 120 cm, 120 cm, 30, stuwa minus 60 to jest 40, czyli po 20 centów, żeby wystawały. 60 do 100 brakuje 40, czyli po 20 centów. 20 centów, 20 centów będzie tu i 120. 20 na 120 potrzebuję 8 takich elementów. Gdzie 8? 4 elementy. 20 na 120. Kątowniczek niepotrzebny. Tam masz docięte dechy? Te? Tam co leżą, czy odpady? Odpady? To ja zawijam. Takich potrzebuję. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Już nie będę się rozdrabniał na to, że piła ma grubość jakąś tam. 60 i 20 jeszcze. A ta długa też odpadł? To ja też zawijam ją. Ile tam potrzebujesz? Do ciebie? Jest? Ten też odpadł? Jakby ktoś myślał, że ta piła źle chodzi, to informuję, że ona tak w dokładnie taki sam sposób chodzi od pierwszego dnia, od zakupu. Ta sukutka od razu inaczej poszła. Duży plus takiej piły jest to, że mamy kąty proste, na których mi akurat tu zależy. Czyli 4 dwudziestki. Teraz 2 120 potrzebuję. 2 120. Aha. Weź się tam uspokój jeszcze na razie. Weź wypluj to. Co? Kogo? Na górze? Paweł, a kto wie, czy tam ktoś jest na tej górze? 120. Co tu się wydarzyło? Już wiem, co się wydarzyło. Wydarzyło się to, że tańczyła. Z tej 120 se utnę. Piętnaście. Załączniki? Tu masz jedną. 15. A
Ta 120 potrzebna. 120. I prawie że gotowy. Oczywiście nie interesuje mnie dół, tylko interesuje mnie góra, żeby góra była zgórowana, zlicowana z górą. Po ukosie tu pojadę, żeby się deska nie rozeszła, bo nie chce mi się lecieć po wiertło. Tak się odrobinę rozeszło, ale tyle to. Jedna strona jest. Interesuje mnie tu żeby było równo. Dół nie ma znaczenia tutaj, że ta jest wyższa. Cztery takie muszę. Robię takie 4 elementy i do Was wracam. I mam gotowe konstrukcje. Teraz sobie wyznaczę, gdzie je zamontować i zobaczycie na koniec za parę minut, czy w ten sposób było prościej zrobić, czy od początku się pucować z tymi, wyznaczać dodatkowe paliki, wbijać i tak dalej. Szefu ciął, a nie widać tego piły. A nie widać stanowiska z piłą. Siemano. Kowulec się przegrzał. Nie przegrzał się na szczęście. Czyli tak nas interesuje. Patrzymy na budynek tak. To jest front budynku i tu nas interesuje 280 cm od osi prawej ściany. 280 do osi słupa. 280 od osi. Oś tutaj mamy 62 i 32,5 tu oś 30, przepraszam, bo to już jest przecież gotowe. 30 tu jest oś. Tutaj. Ile mówiłem? 260? Dwieście 50 to jest chyba. 250 cm jest do osi. Od osi ściany do osi słupa, czyli jednocześnie do osi stopy fundamentowej jest 2,5 metra. Kawa, złap mi tam na tym, na kreseczce tej. Pół metra jest tu. Dobra. Kowulec, to możesz wywalić, dobra? Tego. Tu wykręć tego i ten zlikwiduj. Gdzie jest 60 przy tym, przy pewnie tam gdzie robiłem przed chwilą, skręcałem, przy pile. 60 120 tu. Paweł! Chodź tutaj! Mam robotę! Robotę mam! Oś wyszła tu. Oś wyszła 283 od zewnętrznej deski. 282,5. To jest oś. Paweł, kawa zdemontuję Ci, zaraz pokażę co do wykopania jest na dosyć szybko, wiesz? Dobra, Kowulec. Dwie będą mi tam. Ta też będzie do wywałki. No tu mówię, no ta i ta. No Do wywałki. Czyli tu mam zaznaczone dokąd będzie oś stopa i tu również 60 dotąd. Pawełek, od tej kreski tutaj na 30 cm w tamtym. Tak, po jednym. Tutaj na 30 cm wywalić to trzeba do tamtej kreski. Z drugiej strony tak samo, dobra? Już pada, dobra, sprzęty zwijamy. Już zaczyna padać niestety. Cholera jasna. Nic nie spali tam. Nie ten. Jadek, dawaj kamerę zakrywam. Tak. Opa. Niestety również musimy się liczyć i z tym, że
kamery. Grad pada. Ale grube krople deszczu. Koniec imprezy! Wiatola czas ten zwinąć. Na chwilę go nie rozłączam. Macie jeszcze malutką kamerkę w prawym dolnym narożniku. Ona nas ratuje. Bo może być tak jak wczoraj, że pokropiło. Przymusowe wolne. Piłę tylko kawę tarczową i na razie aku i wszystko, nie? Aj, mikrofony. Nowe mikrofony. Szybka akcja zorganizowana, udało się. Cyk. Mikrofonem musi iść pod ten. Pod daszek. Zresztą niech se leży. Na plecach też mu nic nie będzie. Ale powietrze, co? Na razie zwijam mój bazarkowy stoliczek. Centrum Houston. Houston, mamy problem. Kole ci chyba wylałem. Kole ci chyba wylałem. Co? Ja wiem, że nie było. Ty byś kole zostawił. I zobaczcie. To jest to, o czym wam mówiłem, w jaki sposób. O Jezus Maria. Do środeczka, do środeczka. Danke schön. Patrz, jeszcze sobie zapalniczkę moją wziął, ty, no, że... Kawa, 2 patyki wbij, bo ty dobrze wbijasz. To tak delikatną głową. Wiesz gdzie, nie? Daj, ja wbiję, daj, ty sobie odpocznij. To jest Po gówno. skosie, Łukasz, po skosie. Na zewnątrz? No, tak widzieliśmy, bo później wychodzą na zewnątrz. No. Wiesz o co chodzi? Tak. Łapię z tego młotka, to Czyli dobrze Kawa wspomniał, po skosie bijemy patyk, po to, że jak wykopiemy, to on i tak się nam nie pojawi tam. nie było wbijania. Miętką kanapą był się robiony. Jak będziesz tą kanapą robione, jak będziesz gości na tym. Zobaczysz jak jest na sztywnej budowie. Kawa, za dużo filmów się naoglądałeś, bo ci się teksty pierdzielą. Ale nie tak wymyślił, tak został. Jakoś nie było tekstu filmowego, jak kole niosłem. No jak? No jak już rzucasz teksty filmowe? Bo piosenkę też na Darka wymyśliłem. Jaką? Darek chuj. Kolega z jednej celi i jeszcze Paweł trzeci i świeżak jeszcze z wami. Będziesz coś chciał. Samo poszło kurde wtedy jak tonu to leciało. Ale ładnie. A u Łukasza to?
Co? Z kolą muszę. Lej te kole. Dawaj kole! Nie powiem dalej. Piła motorowa jest w szopie? Co? Co myślisz, że ja nie słyszałem? Ja wszystko słyszę dookoła. O Coca-Coli coś. Wiesz jaki manewr zrobiłem? Odpaliłem ją bez hamulca z oba. Słuchaj, prawidłowo mówią, że na hamulcu się odpala. No ale nie zwróciłem uwagi. Paweł, podbierz pod tym, bo ja tu będę wycinał, tak o. Podbierz szpadlem, bo szkoda łańcucha zaraz, wiesz? Tu nie ma wkrętów, Paweł? Nie ma. Nie, tylko tu, Paweł. Pod samym punktem, tu, na skrzyżowaniu na dole. Tu o. Dobra. Dobra. Odejdź, Pawulek. Jak ty to pięknie zrobiłeś? W taki oto prosty sposób mamy zrobioną połowę stopy fundamentowej. Tam taka sama opcja i mamy gotową stopę bez wcześniejszego mierzenia, bez palikowania, bez zabijania i tak dalej. To tylko to chciałem jeszcze wam pokazać. No, nie mam w dupę dostałem dzisiaj. No, pogoda, no co? Nie, łokcie. Wiesz, dawno nie było tego. Dawno nie machałeś? No. Ale pogoda też Napieprzają, że... nie pomaga przecież dzisiaj. Też masz niekiedy przecież, że tego coś robisz, to kurwa napieprzają łokcie, nie? Tak jest. Co? Jeszcze druga taka jest stopa. Wiem, a Jezus już uciekł. Druga taka stopa jest? Sam kole tam podbiera. Co? Poszedł do tego. Już mu nagadał na patencie i poszedł. Jak to piach, ale kamienie, jak dostanie kamienia, to żeby szkliwa nie zawiesił. Już można powiedzieć, wtedy łańcuch jest... A, o piło ci chodzi? No. To już dupa wtedy, nie? No zerwiesz, no jak uda ci się wyprowadzić, to wyprowadzisz. Jak nie wyprowadzisz, no to do bani łańcuch. Tego trzeba kupić jeszcze gruby pilnik. Jeszcze jest jeden łańcuch nowy. Ale nie, gruby pilnik do wyprowadzania. To tamte co to, złe są? Do oszczenia? Tak, ale później, żeby się wyprowadzić, bo ci się robi... No ale do oszczenia są dobre. Tak, tak ci się patrz robi to. Ja nie wiem, kawa, na tyle to ja się nie znam na piłach. Głęboki się robi, nie? Ja wiem jak piłę odpalić i coś urżnąć. Głęboki. Gdzie byłeś, Johnny? Czy ty sobie śniadanko zrobiłeś w domu? Może jeszcze z drogi, z trasy, co? Nie będę mówił, kto mu robił kanapki. Nie, będzie chciał kawę. Kawę piję. Mama, będzie mi tak powinno być kawę? Dobra, weźmy, szukasz tą następną I mamy gotową stopę. sztopę fundamentową, do której zbrojenie, jak widzieliście wczoraj z Pawłem, przygotowaliśmy wiązarką. Wybrać, wrzucić, zapomnieć i jeszcze jedna taka jest. Ale ta jeszcze jedna jest w innym miejscu. Znowu coś.
Jednak chyba burza troszeczkę przeszkodziła w naszej transmisji. Kółko mieli, ja nie wiem, czy oni to widzą, czy nie. Nie wychodzi na to, żeby zrywało trans. A wy widzicie, że nie zrywa trans, czy nie? Bo kółko mieli na ekranie czarne. Ja nie widzę. Kawa, drugi wiesz jaki jest? ...300 cm od osi. 3 metry równe. 300 od osi do osi. A u mnie się kręci czarne kółko, dlatego daję jeszcze raz transmisję. 300 cm od osi do osi. Od osi kawa, czyli 330 centów. Tutaj dotąd daj, tu. Bo 3 metry do osi, od osi, a tam jest oś cofnięta o 30 centów, bo szerokość ławy, czyli 3 metry równa. Tu, masz? No mam do środka. Dobra. Zaznacz na zewnątrz. Na zewnątrz załóż. 302,5 będzie. Na zewnątrz. Tu? Na zewnątrz deski tamtej. Aha. 302,5. Tam, a tu jeszcze nie ma deski. Chodź tu ty. Chodź tu klakier, bo tu już robota czeka. Cyk. Dwie. To wiesz co, może kawulec zrób taką sytuację. Wbij tu pierw nowe, bo wiesz co będzie. Nie? Wbij tu pierw nowe zestaw. Tego możesz wykopać, przełożyć tu za tą kreskę i taka sama opcja tu kawulec. Dobra? Klakier, chodź tu. Idź se odpocznij. Idź. Dyspozycję dostałeś firmową. Ojej. Tak, pozwijaj z Pawłem sprzęty, o właśnie. Nam zostało do wybrania 40 cm. Szalunki mamy, jak widzicie, gotowe. Z jednej stopy inwestorzy zrezygnowali. Jest przyzwolenie kierownictwa budowy na to. Tu Paweł już poszedł konkretnie. Tu będzie tylko jedna stopa, tak więc nawet nie będzie dużo rycia z przerzucania urobku. To jest to, co wam mówiłem. W momencie, jakby teraz popadał konkretnie mocno deszcz, taka ulewa by była, to wydarzy się sytuacja następująca. Tutaj w tych miejscach, chociaż tu jest glina, może by nie przepuściła, ale zakładam, że przepuści, bo jak widzicie jest również piasek. To do środka, to by wszystko wlało do środka się z błotem, ale takie zastosowanie takiego rozwiązania, jak tutaj widzicie, gwarantuje wam to, że to dalej zostanie w swoim miejscu. A nie jedno z was pewnie miało okazję zobaczyć albo co? Albo przerabiało to, że od nowa trzeba szalunki robić. Czyli kupę roboty od nowa. Halo? Dobra. To i już lecę. A zapomniałem dodać. Da pan radę tu wejść? Nic się nie stanie. 50 zł, 40 groszy i 3 zł. Czyli 53,40. Bez tej końcówki tam do równego. Dobra, czyli mamy 50, 45 zł. 40. Kończ pan.
My mamy fajrant na dzisiaj. Dzięki za wizytę znowu. I do jutra. Zostaw, Darek, ją tam. Połóż ją. Tak, tak. Słuchajcie, teraz mamy fajrant, jest godzina za parę minut 17. Jeszcze zjedliśmy. Sorry, że zerwałem, jak was oprowadzałem dookoła, ale gościu przywiózł jedzonko. Dogadane z kierownikiem budowy, tak jak mówiłem, nie musimy robić tamtej stopy fundamentowej, czyli odejdzie nam sporo roboty, biorąc pod uwagę to, że nie przemyślałem tego, jak mówiłem, żeby kierowca, żeby koparkowy wrzucał do środka urobek z tego już ostatecznego nam lizania pod szalunki. Szalunki, jak widzicie, mamy gotowe. Wszystko zostało dobrze oszacowane, zostało jeszcze trochę materiału, który z całą pewnością na budowie się jeszcze przyda w trakcie całego jej procesu, bo dopiero mamy drugi dzień pracy. To jest dopiero 20 godzin pracy 4 osób. 20 godzin pracy 4 osób. Oczywiście nie non-topper, tak? Ale to akurat macie okazję zobaczyć i oglądać na live streamach, na które zapraszam. Już tam cisza! No i co? Tyle. Plan na jutro jaki mamy? Plan na jutro, czyli w tym momencie jak upublicznię ten materiał, już go będziecie widzieli, to my już będziemy mieli te jutro właśnie. Plan na jutro jest taki, że musimy wykopać oczywiście w pierwszej kolejności. Wezmę któregoś z chłopaków, będziemy szalowali stopę fundamentową pod komin w kotłowni, ale to jest pikuś, momentalna robota. Później wykop do końca na 40 cm, tak jak mówiłem pewnie dzisiaj w materiale. No i chudziak jest zamówiony. Suchy beton, który przywiozą jutro w momencie jak zadzwonię. Usypiemy wsypanie chudziaka w 4, bo jest nas 4 pracujących, bo nie zawsze wszyscy są pracujący na budowach i w ogóle jako ludzie w robotach, ale tu te chłopaki moje są naprawdę pracowite chłopaki. Myślę, że w 3 godziny ogarniemy chudziaka na gotowo dookoła, czyli musimy zrobić prowadzenie, zrobić babę ręczną, którą ubijemy tego chudziaka, bo tylko wtedy on ma sens. No i jak go wrzucimy, zrosimy go wodą przy takiej temperaturze, myślę, że po paru godzinach spokojnie będziemy mogli na niego wejść, żeby ułożyć zbrojenia, które mamy kompletne i gotowe. Oprócz tego mamy już zbrojenia wieńców porobione. Wrzucimy zbrojenia, powiążemy zbrojenia, zadzwonimy po kierownika budowy, żeby przyjechał odebrać. I w czwartek zamawiam beton z Gruszki. Tak więc czwartek pewnie będzie luźniejszym dniem, ale w czwartek myślę, żebyśmy skończyli kręcić zbrojenia, ale to jest 2 godziny pracy. Tak więc czwartek może być nieefektywnym dniem pracy. Chyba że coś wymyślimy, nie? No ale co się wymyśli? No o właśnie, chyba że wymurujemy wcześniej ścianę i później wrzucimy. Cześć ludzie i dzięki za wizytę. Dziękuję za obejrzenie materiału, to mówiłem ja, domza150 000.pl